Enterovetéa San Rafael ra'ykuéra. San Rafael familiakuéra péina ág̃a ijaty. Oñesũ ha oñembo'e ñane patrón guasu renondépe etedia hi'ára. Ñane patrón San Rafael ára etedia. Javy'a heta amigo og̃uahẽ mombyry mombyryvégui. Ou ovy'a ñanendive oĩ Peteĩ familia avei oho va'ekue aréma ha ou casi 28 áñope péina ñande ykére ápe ha'e heñói akue táva Tapyikuépe, héra imama Rogelia Merele Brite. Ha ipapa héra Porfirio Mercado, ápe don Olimpio Merele hermano. Hermana rajy membyre hína Amela Liboria Mercado. Ha ko'ág̃a ha'e oĩ ñande apytépe oparticipa jey ko heñói haguépe imandu'a ha og̃uahẽ oúvo al cabo de 28 años ha javy'aite che gentekuéra péicha heñói akue ápe oñemboja jey ñane rendápe. Ha che ahai peteĩ poesía guaranimi ápe pa'i Darío ne'ĩra che rendu gueteri ha ahendukaseterei chupe ha enterovetépe hapykuéri jajapysakamíta la che poesía guarani. Amog̃uahẽta pene rendápe ipoty jera ha ijyvotýre ñane santo ára San Rafael Arcángel. Ha he'íva peichaite. Ajépa javy'aite San Rafael tapyikuépe ñaiméva, ñane santo ára iko'ẽva yvotýpe oñemonde, Pa'i Darío og̃uahẽ ñande távami porãitépe purahéi jepopetépe jasaludámi ijupe. Opurahéi oñondive catequista ha ovendukuéra, mitãmimi ha isykuéra oñesũ oñembo'e, Heta amigo og̃uahẽ mombyry tetã ambuégui, San Rafael ára iko'ẽgui ovy'ami ñanendive. Serenata og̃uahẽ ñande ru San Rafael-pe, heta artista oipurahéipe osaludámi ichupe, guyrami korochire oveve pe ysyrýre, San Rafael yvotytýre opurahéi oñondive. Kochamínte amoñe'ẽ San Rafael ára iko'ẽvo, versomi amoñe'ẽvo pomyangekói enterove, ha péichake jaikove ojopóre vy'a torýpe, jajerure Tupã isýpe torroga ñanderehe. Ha péicha amog̃uahẽ pene rendápe che poesía guaranimi ha asaludávo ñande pa'i Darío-pe. Ha'e Omisa, omombe'u ñande, orrelata ñande pe ñande raperã, omombe'u ñande mávapa ha'e hína médico arcángel, umía ñande jaikuaa'ỹva ko'ág̃a jaikuaa mediante Pa'i Darío omog̃uahẽ opredika ñande apytépe, oagradece ndéve Pa'i Darío ha ne acompañante a los diáconos. Ha ovy'aiterei che táva San Rafael-pe ñaiméva ñande aty ou bandita. Ápe Olimpio Merele ñane amigo ja'ekua Ka'asapápe ojokuái chupe osaluda hag̃ua San Rafael tapyikueguápe. Ha javy'a enterove ou heta músico, artista oĩta ñanendie, ohendumíta Pa'i Darío mba'éichapa San Rafael ára ipoty jera ha ojeguáre yvotýpe ojeguáre yvytu kangýpe este día ára 24 de octubre ha jajepopetéta Todos los días lo mitã javy'águi. Ha péicha amog̃uahẽ pene rendápe la che saludo ha che poesía guaranimi. Che ha'e Isabelino Acosta ha pe aje'epedívo la che kuatiañe'ẽ reve ajerure San Rafael Arcángel-pe ibendición tomog̃uahẽmi che familia-kuérape. Oĩ mombyry tetã ambuére amuete Santa Cruz Patagonia he'ihápe, siete hijos ha casi 25 nietos nieta-ma reko ha upévare San Rafael Arcángel ajerure ne bendición-re emog̃uahẽ hag̃ua che hendapekuéra. Ha che ra'y hína oadonáva peteĩ novillo ko'ag̃aite Luisa Opedikáma upévagui, pe oagradece apartete la che ha'ypa haguemívo upéva hína, siete novilloháma ha'e orregala pa'i. Ha avy'aiterei Luisa oembokáre umía la héra ha. Agradecer a la Luisa iguápa ha'e mediante ko'ã mba'e porã jahecha preparación especial heta pariente, mitãmimi entero oayuda chupe ha ko ojapókuri la comunidad pa'i la ombopiso la tinglado, ombopiso la ápe ñasẽva ko oratorio ha ojapo la piso la pítape ha mitãmimi carretilla mimi ipópe oayuda pa'i. Ha rovy'a umi mitãmimi ypykuérape José ropáy jo'a jo'a ha péicha omog̃uahẽ pene rendápe la che saludo ha che momaitei la che poesía guaranimípe. Muy bien, un fuerte aplauso para nuestro gran poesía. Muchas gracias. ¡Viva San Rafael! ¡Viva los niños! ¡Viva la familia! ¡Viva Jesús! Un fuerte aplauso a nuestro santo patrón. Muy bien, muchas gracias. Muchas bendiciones. Permiso, San Rafael.